Blung hlâo kơ bơni Ơi Adai, laih bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi, hmâo hmư̆ tơlơi kâo ră ruai, dŏ mơ̆ng anih čar Thái Lan anai. Yua kơ lŏn čar anai jing hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ, sang kơkuh pơpŭ, djŏp anih, tơlơi kơkuh pơpŭ, ƀu hmâo tơlơi khă găn, tơlơi hơdip kơkuh pơpŭ kơ Khua Yang Yêsu Krist ôh. Yua anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta ƀuh pơ lŏn čar ta dih ñu phara, hăng čar Thái, hăng čar Mi dih, čar arăng ñu hmâo tơlơi rơngai, hmâo tơlơi hơdip mơak kơ ană ƀôn sang. Anŭn yơh jing ta dŏ Việt Nam dih, lŏn čar ta pô thâo laih. Yua ta pô git gai, ñu git gai kơ ană čư̆ čan ta, ană Jrai ƀai ta, ñu ƀu hiam mơak ôh. Yua hơget ƀu hiam mơak, yua kơ ñu ƀu brơi tơlơi rơngai djŏp mơta ôh. Sa lĕ tơlơi đaŏ, ñu kiăng tui hăng tơpul ñu tŭ ư. Anŭn kah ñu brơi tơlơi rơngai. Samơ̆ anŭn tơpul pă ñu ƀu tŭ ư ôh, ñu ƀu brơi ôh tơlơi rơngai, tơlơi kơkuh pơpŭ. Anŭn ñu dŏ sem, dŏ ĕp, dŏ iâu kơ hlơi pô ka tŭ ư ñu. Yua anŭn yơh kâo mơak, rai Thái Lan anai, wơ̆t ăt hmâo tơlơi rơngot mơ̆n. Yua hơget tơlơi rơngot, rơngot tơlơi kơ ană ƀôn sang, ană bă, ană plơi, dŏ hmâo tơlơi tŭ juă, dŏ hmâo tơlơi huĭ hyưt, tơlơi gum gôp, kăn ƀu hmâo lih. Yua anŭn yơh, ră anai ơ ană plơi pla, brơi ta gir yơh, ƀôdah tơlơi tơnap tap, brơi ta iâu laĭ Ơi Adai, Ơi Adai dưi pơklaih ƀing ta. Ta ană mơnuih, ta ƀu thâo klaih ta pô ôh. Yua dah ta đaŏ laih, ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Yua anŭn pă anih hmâo dua klâo čô mơnuih pơgop hăng Khua Yang, anih anŭn yơh Khua Yang dŏ mbĭt. Anŭn wơ̆t dah arăng kơnuk kơna, ñu ƀu brơi ôh ta tơlơi jơnum lu mơnuih. Ñu khă găn ta, ƀu brơi ôh tơlơi ƀơ̆ng Noel. Ñu khă găn mơ̆n ƀu brơi tŭm mơnuih lu. Kơnơ̆ng ta ngă mơ̆ng sang anŏ ta ăt hiam yơh, Ơi Adai ñu thâo krăn tơlơi tơnap tap ta. Hmư̆ tơlơi ta iâu laĭ, tơlơi yôm phăn kiăng pơtă kơ ană plơi pla. Iâu laĭ lu Ơi Adai, Ơi Adai ñu či djru ƀing ta, hăng pơklaih ta mơ̆ng tơlơi tơngan ƀing tŭ juă. Jing tơlơi kâo gŭ biă hiăp anai, jing ăt ka tŭm djăp lih. Anŭn kâo kơ pap mơ̆ng ayŏng adơi mơ̆n, ană plơi pla ta mơ̆n, ta hmư̆. Laih anŭn ăt mơak mơ̆n, laih anŭn ayŏng adơi, laih anŭn pơ Thái Lan anai ăt hmâo tơlơi gum gôp, hăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Tơdah pơ sang Ơi Adai, čar Thái anai ñu tŭ jum ta mơ̆ lĕ. Tŭ jum. Tŭ jum kơ ană. Kơ ană čô Ơi Adai, tơdeh kơ mơ̆ mă mar hlâo dih nao krư̆ hrŏm ƀing mơi. Pơ anih Nam Hà. Yua anŭn blan kơ klĕ dih ƀă? Kâo klĕ blan 2, lơ 22 blan 2, thŭn 2014. Yua anŭn tơlơi klĕ anŭn lĕ, ta ƀuh ñu yăm an ih mơ̆? Yăm abih. Yua anŭn ta ƀuh ñu krư̆ kơ ta lĕ, ñu klĕ, ñu ƀuăn grơ̆ng hăng kơ ta, hăng ană ƀôn sang, kơnuk kơna ñu lĕ. Ta klĕ, ta đi kiện với kơ ta, ñu lĕ, ñu ƀu djơ̆ krư̆ kơ ta ôh ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ met wa, ñu ƀôn sang ta ñu mă, ñu yua, ñu mă, ñu giáo dục, ñu lĕ. Giáo dục, giáo dưỡng ñu lĕ kơ ta. Pơhrăm bruă. Samơ̆ ta, ta ƀuh ñu krư̆, ta ƀuh hrăm bruă lah. Kơnơ̆ng ñu krư̆ ta sĕ čem bui dih yơh. Ñu krư̆ ta sĕ huă ƀuh hmâo krư̆ pơkơhmal ta yơh. Ñu kiăng ta djai yơh, biă mă met wa. Anŭn ta ƀuh pơtă bơni Ơi Adai kơ tơlơi anai lĕ, ayŏng adơi ta tui tlaih hĭ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, đa biă pơ Thái. Đa hmâo tơlơi hơ̆k mơak hĭ, dŏ dah dŏ pơ čar Việt Nam tui mă tơnŭ ih thâo mă tơnŭ ih. Mă tơnŭ, dŏ ƀing ta Nam Hà anai. Nam Hà, ih ƀu thâo ñu. Ta dŏ mơ̆ng Nam Hà anŭn gih nao, ta čar hrŏm ƀing ta anŭn kâo biă pơ anih. Trại Gia Trung kâo, Thái Nguyên kâo anai yơh. Ih nao pơ Thanh Hóa ih. Thanh Hóa. Thanh Hóa. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh, tơlơi dleh dlan kơ met wa, ñu ƀôn sang ta, ñu ƀu brơi kơ giăm ôh. Hiư̆m pă ñu biă pơ anih Nam Hà dih. Pă rơkiao kơ ƀăk dih. Ñu ngă tơlơi anŭn kơt lĕ, ñu ngă kơ tơlơi anŭn lĕ yua dah ñu pơkơhmal sang anŏ ta. Ñu kơhmal mơ̆ng ană ta, lĕ dơ̆ng kiăng ta huĭ, lĕ kiăng ta lui, lĕ kiăng ta tui gưt kơ ñu. Samơ̆ abih bang bruă kơ ñu ngă anŭn soh abih bang. Ñu ngă kơhmal lĕ ñu mĭn ta kiăng ta gưt samơ̆ ñu ngă tơlơi anai lĕ ƀu hmâo phara ôh. Ñu kiăng kơnung djuai ta hil nač kơ ñu. Lĕ ta ƀu kiăng kơ ñu ôh. Tơdah kiăng tơ ñu hmâo tơlơi pơmĭn kơnuk kơna kơ đảng Cộng sản Việt Nam lĕ. Ñu tŭ jum ta, ñu mă ta, iâu ta pơhrăm bruă anai. Ngă pơ sang anai. Ĕp pơ lŏn ƀu ƀơ̆ng. Anh ta kiăng đuaĭ čar anai. Kiăng đuaĭ lah. Mĕt kâo, lŏn čar ta pô. Samơ̆ anai hiư̆m pă. Lŏn ta ñu mă mơ̆n. Ta pô ñu krư̆ mơ̆n. Mơ̆ ană ta kơnung djuai plơi pla ta ñu pơdjai mơ̆n. Samơ̆ ñu lĕ ñu giáo dục, giáo dục ta ñu lĕ ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀu kiăng ôh kơ abih bang wơ̆t ih wơ̆t kơ mơi, mơi ƀu kiăng ôh. Kơ kơpul Yuan, ñu mơdĕč mơdar đơi. Yua anŭn rĭm thŭn rĭm blan ñu anih ñu nao Quốc hội Mỹ. Pơdah kơ bruă ñu lĕ khăp kơ ană ƀôn sang, djru kơ ană plơi pla ñu lĕ. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi anai ƀu ƀuh ôh či. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai tôm klôm kơ mơi bưp mơguah anai lĕ lu ayŏng adơi ta tui ayŏng Mơmar. Hăng tơlơi bưp kơ tơlơi găn lu arăng krư̆ 11 thŭn anai. 12 thŭn anai. 12 thŭn Mơmar kơ plơi Tai Tlê. Plơi Tai Tlê. Anai ñu plơi ih anai čô ih arăng krư̆ lu anai yơh. Mơmuñ lah. Mơmuñ. Mơmuñ plơi ih mơ̆n yơh? Plơi kâo mơ̆n, Mơmin. Mơmin. Mơmuñ lĕ 17 thŭn anai. Mơmin pluh tŭm yơh? 11 thŭn. 11 thŭn. Ih 12 thŭn. Kơtrâo tơmă krư̆ tơ ih, hơpŭ plơi anai yơh. Tơ kâo pô anai plơi kâo pô kăn hmâo mơ̆n lu mơsĕ tơ ih. Kâo lĕ kâo pô ih lu hmâo 13 thŭn. Lĕ kiăng đa pơtlon dơ̆ng 7 thŭn. Kiăng pơtlon 3 thŭn, 4 blan, 5 blan hmâo, plơi rơbai. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai rơngot hning kơ ană ƀôn sang. Anai mơ̆ng ñu krư̆ ta đa 10 thŭn, đa 17 thŭn, ană bơnai ta anai tleh tlan yơh. Sai huă ñăm ƀơ̆ng čem ană biă ih, ană ta anet anai yơh. Tui ih mơ̆ tơ kâo hluh hlâo ană biă ta bơnai kâo anăp tơnap tap biă mă pơ sang. Ană anet lĕ, yua mă bruă arăng, laih yua tui ñu rah. Ih mơ̆ yơh, čem plơi ngot hra. Yua anŭn hiư̆m pă tơlơi anai lĕ. Ñu ƀuh ta, ñu krư̆ ta, ñu djru mơ̆ng sang anŏ ta. Ñu brơi mơ̆ lŏn ngă hma. Ñu lĕ ñu tạo điều kiện kơ ta, ñu tạo điều kiện, kơ ñu tạo điều kiện kơ ta. Yua anŭn anai mĕt wa. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu hmâo tạo điều kiện kơ ta sa mơta lĕ kơ. Kơnơ̆ng ñu thâo prai, kơnơ̆ng ñu thâo pơluč kơ ta đôč. Yua anŭn tha anai lĕ pă ñu nao, pă ñu dŏ, ñu nao phaih, ƀơi bruă kơnuk quốc tế. Ñu mă tơlơi rin ƀun, tơnap tap kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng anŭn ñu rơkâo. Ñu rơkâo prăk. Ñu lĕ mơi djru ƀing mơnuih dân tộc thiểu số ñu lĕ. Ka ƀu thâo bui ƀơ̆ng ôh ñu lĕ. Laih ta ƀu triăng mă bruă alah ñu lĕ. Yua anŭn mơi rơkâo prăk ta ih anai. Kiăng gum gôp brơi, djru brơi. Ñu yua kiăng xóa đói giảm nghèo ñu lĕ. Samơ̆ xóa đói giảm nghèo prăk arăng brơi mơ̆ng UNICEF, arăng brơi nao wai thế giới nao lŏ hiư̆m pă. Ñu ƀu brơi ôh kơ ană Jrai. Ñu brơi kơ Yuan pơ sel đôč. Mơ̆ tơ ñu Yuan arăng ñu brơi, arăng brơi xóa đói giảm nghèo arăng brơi 10 triệu. Mơ̆ng anŭn ñu brơi xóa đói giảm nghèo chỉ có 2 triệu đôč. Còn 8 triệu ƀing tơ ñu yơh wai. Tơm công chức nhà nước có cầm quyền cầm anŭn anŭn. Djă bruă mơ̆ng xã, mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng huyện ƀing ñu wai. Ta kơnơ̆ng 2 triệu đôč. Bruă anai dơ̆ng kơ hmư̆ dơ̆ng tui hmâo hmâo 10 triệu. Laih dơ̆ng bruă anai dơ̆ng mơ̆ kơ hmư̆ dơ̆ng đa truh 40 triệu. Wai xóa đói giảm nghèo anŭn. Laih xóa đói giảm nghèo anŭn lĕ abih bang bruă, brơi mă bruă, tla klơ̆ kŏk đôč, ƀu hmâo tla lai ôh. Samơ̆ ñu ngă hiư̆m pă, brơi tla lai, ih ƀuh mĕt wa. Yua anŭn lĕ anŭn tôm klôm ta ƀuh lu tơlơi tleh tlan kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mông laih, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung đĭ, hăng tơlơi ruă ruê, grăp hrơi mông, grăp ƀlĕ kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, tơlơi hơdip Yuan hơdip dar. Ră anai lu ayŏng adơi plơi pla ta đuaĭ kơdŏp pơ čar Thái, tăp năng Campuchia, tăp năng ƀu pĭt tơlơi hơdip, tăp năng djai pơ čar arăng ih đa. Yua anŭn wa, anŭn abih bang bruă, ƀing ta ră anai gir mă bruă. Iâu laĭ Ơi Adai, lĕ djru mă bruă. Hlơi dŏ kiăng pơ hội Mỹ, nao pơdah hội Mỹ, hlơi dŏ pơ Thái, khŏm pơdah pơ anih čar Thái, hlơi dŏ Canada, khŏm pơdah Canada, tơlơi anŭn sa tơlơi yôm phăn, ta khăp kơ ană ƀôn sang ta ayŏng adơi ah. Bơni ta ƀă anih ta pơplơi.